ឥឡូវនេះយើងងាកមកមើលវគ្គទី3ខ្ញុំចង់ចាប់អារម្មណ៍ទៅខាងខេត្តកែបនៅខេត្តកែបតកតងជាមួយនឹងសម្ដាប់ធ្នាប់នៅផ្សារក្តាមកំពង់តេរងនៅការិគុណពីអ្នកទៅដើរកំសាន្តនៅទីនោះច្រើនទៅច្រើនទៅដោយសុំឲ្យអាជ្ញាធរធ្វើការរៀបចំសម្ដាប់ធ្នាប់ឲ្យបានល្អនៅតំបន់ទីចរប្រណិតជាប់មាត់ឆ្នេរ កងកែបដោយសារតែអ្នកដែលធ្វើដំណើរទៅលេងនៅទីនោះតែងតែទៅចូលឆ្លងកាត់កន្លែងផ្សារក្តាមខ្លះក៏ឈប់ទិញក្តាមយកទៅធ្វើខ្លួនឯងខ្លះក៏ចង់បានរបស់ដែលស្រស់ស្រស់ទិញទៅរស់រវើកដើម្បីឲ្យទៅអង្គុយកន្លែងណាឲ្យគេធ្វើផ្ទាល់ដៃចឹងទៅបានដឹងថាជារបស់ស្រស់ប៉ុន្តែដោយសារតែអ្នកខ្លះទៅឈប់អត់ស្ដាប់ធ្នាប់ នេះហើយធ្វើឲ្យទីតាំងនេះកាន់តែអត់មានរបៀបរៀបរយសាធារណៈសម្រាប់តំបន់ទីចរតតទៅសោះបាទដោយឲ្យឡានចតពាសវាលពាសកាដឹងថាអ្នកធ្វើដំណើរពីចម្ងាយទៅគាត់ដឹងថាណារៀងទលីគាត់ចូលហើយប៉ុន្តែបើអាជ្ញាធរមូលដ្ឋានគាត់មិនបានរៀបទេគឺកន្លែងនោះកាន់តែអត់ស្ដាប់ធ្នាប់ទៅអត់ស្ដាប់ធ្នាប់ទៅបាទឥឡូវនេះគឺ ជាសំណពររបស់អ្នកដែលទៅលេងគឺសូមឲ្យអាជ្ញាធរខេត្តកែបជាវាយក្រុងកែបលោកអភិបាលខេត្តកែបលោករៀបចំឲ្យមានសណ្ដាប់ធ្នាប់ពួរកន្លែងទៅនោះក៏មានកន្លែងចតដែរប៉ុន្តែដោយសារខ្វះកម្លាំងក្នុងការដាក់ប្រចាំការដើម្បីរៀបរយហើយកម្លាំងខ្លះទៀតដែលដាក់នៅទីនោះគាត់របៀបធូររលុងចេះតែចតសិនទៅហើយអាងដូចថា អ្នកដែលទៅចតហ្នឹងហើយតិចគេហុចបន្តិចបន្តួចបន្តិចបន្តួចអាហ្នឹងទៅវាធ្វើឲ្យអាកន្លែងហ្នឹងកាន់តែកកស្ទះខ្លាំងចាកកស្ទះខ្លាំងអញ្ចឹងយកល្អទីតាំងកន្លែងចតមានហើយបើសិនជាគាត់ចូលកន្លែងទៅហ្នឹងសូមឲ្យគាត់ចូលទៅកន្លែងចតហើយយកលុយទៅចុះតែបើអ្នកដែលថាមិនព្រមចតទៅដែលចតនៅកន្លែងផ្លូវគឺដាច់ខាតហ្មងដល់ខ្ញុំឲ្យចតហ្មង ដាច់ខាតហ្មងយឺធ្វើឲ្យតឹងទៅចាព្រោះមិនមែនតឹងសម្រាប់គៀបសង្កត់ផ្លូវចិត្តដែលជាដីកម្មសិទ្ធិរបស់ពីណាទេធ្វើជាសម្បត្តិរួមប៉ុន្តែការពារទីតាំងសាធារណៈដើម្បីបងប្អូនទៅលេងកំសាន្តអីហ្នឹងគឺវាងាយស្រួលចឹងដែរចាតាំងយើងចឹងគេអ្នកខ្លះ ចរិតអត់មានសម្ដាប់ធ្នាប់នៅតែអត់ចរិតអត់សម្ដាប់ធ្នាប់អញ្ចឹងបញ្ហានេះតែកើតឡើងមកយូរហើយរហូតដល់មេអញ្ចឹងទៅផ្ទាល់មេក៏លើកឡើងរហូតមកដល់ក្រោយនេះក៏នៅតែមានថ្ងៃសៅរ៍អាទិត្យហ្នឹងគឺថាយូរមកហើយបានន័យថាជួនកាលពេលដែលខ្ញុំទៅណាឃើញមានផ្លាកថាហាមចតក៏ប៉ុន្តែម្ចាស់ឡានហ្នឹងគឺក៏អត់ខ្វល់ទេទោះបីហាមចតក៏ចតដែរណាបាទហើយដូចមេមានប្រសាសន៍អញ្ចឹងថាអ្នកដឹងគាត់មើលការហ្ន
ຈັ່ງໃດທໍາໃດຈັ່ງໃດເພິ່ນຄົມສານີ້ຄືໂດຍອໄວໄດ້ເຈິງບານເລືອກຫຼັງໂດຍຫມົກຫາຍກໍປະຕາຍກໍປະຕາຍອະຍາທໍຈະພິເສດຄືລັດຖະບານຄາຍນັ້ນຄືບານສັ່ງສອງຈໍານວນລົດຈົນທົມຕະລຽຍ 1 ហើយបិជ្រះហ្នឹងនិយាយបន្តិចតាមពិតទៅខាងខេត្តកែបហ្នឹងគេបានប្រាប់មកខ្ញុំហើយថាណែអាផ្លូវតាមមាត់សមុទ្រហ្នឹងគឺគេមិនអោយមកទេពីអាទិសខាងជើងចាតាមសាលាខេត្តទេទិសខាងសាលាខេត្តហ្នឹងហើយអោយមកកាត់នឹងទេបានជ្រះទិសប៉ុន្តែនៅតែមានអ្នកដែលទៅបិជ្រះទិសគឺធ្វើឲ្យស្ទះនៅកន្លែងទៅហ្នឹងយើងចង់បានអ្នកអញ្ចឹងតាបាទប៉ូលីសចាប់ទៅយកលុយមកអស់នេះហ្នឹងហើយបើគេដាក់ផ្លាកផងទី 1 ផ្លាកគេនៅខាងលើមានហើយជាបកគោលផ្លាកហើយនេះសញ្ញាហាមឃាត់ច្បាស់ចាស់ទៀតហើយយើងនៅតែបំពេញទៀតហ្នឹងការងារបោះប៉ូលីសមានសិទ្ធិធ្វើតាគាត់ធ្វើទៅ ធ្វើដូចជាអ្នកចាប់អឺអីអ្នកច្បាប់ចរាចរណ៍អញ្ចឹងទៅបាទយើងផាកឲ្យធួនទៅបាទយូរយូរគង់តែរៀងឯងចាបាទតាហ៊ានចាប់ម្នាក់ហើយអ្នកក្រោយគាត់ហ៊ានដែរតែបើថាអ្នកមុខនឹងទៅបានហើយអ្នកក្រោយនឹងទៀតទៅដែរបាទអញ្ចឹងជាថ្មីម្ដងទៀតជាសនុំពររបស់
nẹt để kê tàu lên xôm ôi xôm mặt để kệnh khẹt cái luộc thưa cho hơi ôi miên cả lấy cho nó ôi kê tàu cho tao có chỉ chùm nấu thôi ôi khai vô tao bà khai vô tao ai chùm nấu thay lan bẻm poan nâng vô tao bà có chia chùm nấu muối xâm rạp vô tàu trô trung con cầm lắng để xâm rạp này thưa giả đạp thu nọp nó nông này chà cầm ôi bà bại tha khi liên nêu tí nu khi liên tàu anh ta bụt thí ơi một thưa đây ọt tăng tay ngay tế bộ nà mùi dương ọt miên bạ cầm rai ấy xâm rạp con cầm lắng phong bà nàng tịnh tui cho nó kìa còn dây chăng mó bố bà nàng tập ở đâu cháu hay cái ọt miên ấy chả hơn cái này để và ăn miên ấy chân cái này thế miên đập xa cái đam nó muối hay cái này đào lên tầm mót tầm mót nó mà chua nó tầm đó chà tầm bật thanh giấy ní đi cái này để chọn lan ngờ khang khang rồi tập ba khai cái thứ ăn miên nè na cái cho thì cứ quạt cho chật chi hai chốt tinh mòn nâng nâng bạc bắt tô nhà thờ này bắt tô bọc lật à bọc lật bọc cô khôn ai nâng mòn bọc cô khôn ai nâng á ban đây thằng quạt cho chật tầm lọp chừng hay sờ tơ lan mui mui sờ tơ lan bên tai cái giấy ní xua tháp phò bây giờ nhảy na mình phò bây giờ mà khang hong mi he phò bây giờ tức khang rồi tập ba khai đó đôi sập bả nâng chân ngay nhung xua nẹt nơi cổ nẹt nơi cài nâng có than chế mà nước ta lên chân này nâng chở nâng tăng hong mi sai hướng ở là bị mau chà à đập về cái ta lên lôi cho nã cho mong bộ nẹt khai cái bữa nay mình cho mau buộc trong pin nẹt đi hết na hai giờ lỡ dân kia đi tiệt dân kia ở bon chung bon tiệt chà bon chung bon dân thở đai lên tiệt chẳng bao dân thời mình lại bị bả hai bộ này sai tất step bắn nâng hai cho bon tiền thông thông chúng nói đây dương chập ở rom khang khai cài quạt trời phứ miền tây mùi sẽ nạp thân nộp trong nội nứng chà rồi là hô từ đó là cái lãnh khi liên tự chne đó chne say so và điệp chòm tới ôi miền lâu ná thì lâu ai cái tư cứ đại khá từ tại ai cái tư rồi chà pi sa cái đam nó đo là sờ lá khai đó nhưng cứ tha thử tại ai cái tư thôi thế chẳng ai nhá cái này tận nắng ai về nắng khoai ờ đó sa la khét nó sa la khét chứ ai hả nó chênh bị sa cái đam luôn tới cô tôi chlong công kêu nắng men chết ná chân của ai cái tư ai cái tư bộ ai cái tư to tới chênh mua phao vùng phnom à mua bông phnom à mua trường phnom nhưng cho phnom thơ bụng mua rồi chẳng ai nhá lấy thập na bản Austria ai cái thứ cứ miễn nhé chạy chậm nó à cái lái bị xa cái nam mò cái lái cái liên tục chắc lái chứ nè à tao nói chắc nẹt mò bị xa khát bắt đam tới nâng rồi mò bị xa khát bắt tới cho xa cái đam nâng rồi ok chắc có ban đấy có đọt ban đã được ban xa đam núng tụ bay nẹt mò bị khang khát cái post tam bảy trăm xa đam mò chân này có ban đấy tao vừa thoáng có ban nó buồn nó phao thôm chắc ban này thay phao cái phao trung phao cái đá lấy miền ấy để tao miền ấy đâu mà bác nẹt mau bị nước dân thời cắt cho anh bình cắt đam một ba này nẹt mau bị khang sala khát dương đại khát ắt oi mô tàu xa cả đám mô khang xuyên tê bật đam mình xuyên tê chẳng gì tận nắng này bà chẳng riệp đâu sẽ đáp thân họp bụng mọt khát dương tê hay là mỗi sầm rạp nẹt lộ đồ nô từ nút co ọc rung này nôm quát tàu tẹt tông chủ mùi nâng tẹt lan cái hơi vay cái ba lan cái con tụm oi tụm miên rương rau đôi sa tả rương chăm tẹt môi ở chỗ cái lành quy bà con hay thì pi tiết là lâu dương có khơi miên tầm lay ấy đã nơi tam nên nó cứ miên xe dây tầm lay ở nó phi yêu dương cái ai mưa tầm lay tao cũng mọi ta hộp hơi dương say thật lay và sân chia thật tầm lay nó về hồ hai với dương cùng cùng chôn cùng vô chẳng tất tập năng ở trong nội mũi tiết là những mưa khơi đã cứ cái này chua chọc chân này nó kia mình miên đôi đồ bóng tiệp mùi như chẳng hạn á chung bình chân này cái này bị cái này cay nó tự đo xa à đo cái này bụng mù xây xo nâng cái này nó miên khơn mùi xe mẹp đào hạt pra đào tới xe chó bần tay ngay đánh miên mà nửa tràn cứ nẹ đánh gọt miên tộp miên hàng phẩm hộp nó cứ gọt bàn dục cái tên ta khẽ cái này nâng khéo đầm bây ai nẹ tới xe chó gọt chùa cái này nó bãi thơ bán xông công ấy bộ cái này chưa cái này chân này xe mẹp cái đào ta ngu tập xong hết á chà hay đập bê con vô cái tên đã nâng tới nhiều tiền cho chùa còn coi tên đã đa nâng lực lâu với nhỉ đa nâng lực nào với nhé bị ọt thử đa nâng bà nâng khuyên ấy cao bì nè anh nhà thô mù là tháng quạt nè riêng tàu bà bì kì bì chùm ngài tàu bì khá lạc kì khuyên tình lý chè chong cô dời và bà tay dưỡng bạp tàu
prap ke tae ta ot ban te kalai ni khu samrab neak dae dae kam san munu tu tau jeung mok kra ke te ta nang ot ban te jeung prap ke tau pu tang jeung tang ke tau pi chngai chun ka oi khoeng te lie chol hai ba doi kalai phsa kdam jeung khoeng te lai te lie lomom ma ma phlet a jeung ko ma phlet cho a lan rob roy kreung ma phlet khup te khnie tae mien phleu na cheing cha ba តតងជាមួយនឹងបញ្ហាតតងជាមួយនឹងការរិះគន់របស់បងប្អូនអ្នកទេសចរហ្នឹងក្រមការងារនៅខេត្តកែបហ្នឹងក៏គាត់បានតតងដែរតតងទៅលោកអភិបាលក្រុងកែបលោកអភិបាលក្រុងស្ដីទីចានៅខាងកែបហ្នឹងហើយដូចយើងតតងទៅប្រាប់ថាយើងពីខាងហងមីយើងចង់ដឹងលម្អិតតើរឿងហ្នឹងមិនមិនអញ្ចឹងទៅក៏ថាចាំឆ្លើយតបតាម Telegram ប៉ុន្តែម្ដងថ្ងៃនេះយើងអត់បានទទួលព័ត៌មានអីទេបាទព្រោះ